zilili kumulanje kwa chonde pachitakale pamene president wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika ali kumeneko kuchitira misonkhano yoyimayima ndipo akumati akayima akumayankhulana ndi anthu kucheza nawo komanso kuwalimbikitsa kuti amene sadalembese apite akalembese. Takhani pompo mumvesere zimene president Professor Arthur Peter Mutharika wa chipani chimene cha DPP wayankhula lero lino kumwera kumulanje kuchitakale pachonde. Lero kuno ili ndi kumulanje kumene kuchitika misonkhano yoyimayima ya His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Lendo uta yambira mama Blantyre yakazungulira kuchipani malo yambirira atayima pachonde pamene imalire acholo ndi mulanje kumanota unazikapisa kwambiri kunalikira ntindi cha wanthu mpaka natalo mulanje amene mukufuna kumbuyoku ina ntindi cha wanthu zanga wamba amene kutokozera Professor Arthur Peter Mutharika akuti yeye wabwera ndipo amalawi nthawi yakwana kuti tipulumuke chifukwa chake chimachitikirira ndi chinocho jamkapokweza andakumve ndona ifanya mafuna amalawi ndiona kuti ndaka cha 2025 ndiolinga chionena kuti mafuta amene amakhala kumanawo asiyana nawo mutani andi undumbo none mene tipanga lero kunena kuti kutsimikiza kunena kuti 2025 Professor Arthur Peter Mutharika wakonzeka kuwachotsa amalawi mafuta wapatsa munyengo ina wadzuzulaso sogoleri amene yuyu kwenekwene azitumiki ena a mulungu akuti akhala akupereka mauthenga aboza kuti sogoleri amene Professor Arthur Peter Mutharika safika chaka cha 2025 koma pano tili zimu chaka cha 2025 sogoleri ngati amene wawa tingapesa kwenekwene ndolinga chachimakhaja amakauti kapena ajatumalira munthu wina wake. Nthawi zambiri mtsogoleri manena kuti amene watumidwa kunena kuti ukatumikire mpingo chimene mayeneka kudziwa ndichonena kuti ukhale ndi malire chifukwa chonena kuti ntchito yako ndikutumikira mpingo kapena kuphunzitsa kuti anthu akene kupanga zotani koma sunganene kuti wakuti safika tsiku lakuti chifukwa chonena kuti mulungu amakhala kuti alesa anakupangira kalira kubayang'ana ndi maligrafu imene mulungu alesa amakhala nayo ndi ena kubayang'ana kusatsogoleri amene amangofuna kuti amene angapatsa ndalama ndani kuti akachitse manja awo. Taunapo utafika kumulanje Central kumene kuli akulu ajawa mukwazi wakati sachite kukachola zina amazitama akuti iwowo ndi amene akumangirira kumulanje kuno kumulanje Central komano zimene taziona ndi kuzimva ndizodabwitsa kwambiri zona ngati kuti akuti akulu amene wawatu akuti akupangira akupita malingana ndi mene ayakulira anthu kuno kani ndionena kuti anthu chimalingalira muona ngati kuti mwina mwake chifukwa chonena kuti akakhala mtsogoleri akhoza kukhala ndi kuthekera kunena kuti anthu akhoza kutsata pamene amayang'ana kuti anthu akutsati kuti fundo zako ndizoitani nango napangira chani pamene kumayang'ana Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi mbiri zimene amalawi zimene amati akamayang'ana akamaluza anachita zambiri zimene ambiri akumakumbukira kuna Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti tsonga lachimanga limakula 7,000 timakwenya tikula 6,000 zimene zikuonetsa kunena kuti chifukwa chake ukaona amalawi ambiri ali ndi chidwi kunena kuti mfuna zikuoneseratu wa Malawi ndi zimene zikuchitikira kuno kumulanje kumene kusikira kuzafika malo ano anthu akufuna Professor Arthur Peter Mutharika ndipo sizachita kubitsa kuno kuchitika zachilendo tayendapo maliyo sanasiyana tapita ku Nsusu tapita ku Nsanje tapita ku Mwanza mpaka na kuchikwawa lero tili kuno kumulanje koma zomwe tikumana nazo nseonsewu zinthu zodabwitsa kuti zikukhala bwanji so ina chilichonse chisiya m'manja mwanu 2025 chakacha ndi chino Malawi chilichonse chili m'manja mwanu kukasankha moyenera kumanga dziko lino kapena kugumulaso dziko lino koma tili chikhulupiriro kuti tili momanga dziko lino ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Makoma nonse munali ndine kuno Robert Mukoli ndi Zangayi makoma nonse Tawakimei Kawe Ngoma 2025 Yani Budipu Dubai MCP Dubai Ayani Aka Ukuru Ani Aka Mene Teke Ufasiri Yoncho Ayame Kumanga Katundu September 17 inanikubila usanjapani nikubela usanjapani niliwaye nenti yao ya tazo ayamuke kwamba inajua sana kwambili
kuti manjanja mwachipala iso kwambiri kapala ina simukuziwa koma ine sine mwendo kunayo ine ndabadira kwa wonge misho mwachipala wapala kusikia nyama pamene pala ndiliwoye jonjo nikabula kuno nimadabula kumuzi ukanga kweni nikona nkhobe jonji maza kuti ni nkhobe za chibale ndiliwoye ndabula zifukwa ziwiri ndiliwoye yoyamba wavuga kuti zakupasa limoni ndikoneni katenga nthawi pamene atanda apulema 2020 ndi nthawi yakale ndi 5 years jene nakusowani kwambiri koma mwendisowa kwambiri kundiona ine ndiosanga kwambiri yojo ndikuliziwa kwambiri ndikuoye chachiwiri labda makuni ndikulimikisani kuti mulembese ndikuoye kalembera hata pa Saturday, January 4th, kubantu wavoti zamba pa February, jonjo ndikudaku jonsi mukalembese, yangata mine ngalembesa, yangata mine salembese, mine salembese, mukalembese, kwana silembesa, nitana nani ine. Yenose mukalembese kuti pa Septemba muzavote kuti boma yogunda ichoke koma kuno zinthu zibanji kumutu nakuza nitwe nakuza nitwe ngatifachimuko mnake-DPP wangatufrankanza wakanjawa mnake MCP naonatwe wobalankanza wobandantwe wokhabantu by September 16, Bomar Melody beat there. It's okay. With my boss, I'm a now. I'm in a heart. The boat that takes my Buddha many wa. So the people as you are going to support. Security down from midwife. Mwana mkuziwa wodebebe kula makoto koma leo nikuze kuti mavuto onse atha anthu amene osokoneza tinathamangisa ndipo tonse tagwirizana pambuyo pa adani ndi DPP tonse tagwirizana eti rede pa 20
September 16 kupita kutena osati kubaga moyo wayi koma kutena ino ndiye tizapita imyaka bafogolo imendea GPP ukuwa kwa soparori videoye wadipemhe abaya watu amnachuka mu GPP uli mwinufu wabula mu GPP apadikona bamonga wande anga wande anachoka anabila kusipai shina kwa mawe wabaya amina mnachoka mwani kisazo tanga wande iza kuandia nino haime ufako bwela kuitosha mamozi kienda li mozi ni ntima umozi obila kotena njibi noye Mnganani na kutise dokonzeka kwela mboma kodi kapitilizi maprogramu atu gada ya utanda za kinyamata kaazimai kandu ofudika kandu umamizi maprogramu kanjauye technical college kamara di simenti tugabakomo Rosa zimezwa wakati bana anaimisa maprogramu moja nikabwela kama September 17 nzabwesa maprogramu moja medo donjo nakutali nikubila kutali kwa mbele komandingoti mundoe kuli ninyamuke komandipempe antwonse kuno kuti titizane tipitoye ikhale anthu okondana ikhale anthu okondana komanso opa mulungu komanso tise kuzunza abale athu makamaka achigulire mezimene akoti mungati mupali wachigulire ni mfiti kufuwa sufiti ayi nonse mweli pano achinyamata siku na mutakuwa ndiye mwakhalisha nyafiti ndiye tise zimenezo donjo tikuliziwa kwa mbili kuti mabula kuno uzatandia izabweranso kampeni kayamba izabweranso ambao udasenonse kuti mulembese kalembera alipo mpaka na pa January 4 Saturday donjo mukalembese
ena mana mesaba Dangadai sula embe sari po sula embe What's my name is? Kamu dah terus. Kau ni nama ni dah right? Oh, kan nama ni right? Kau ni baru anu video kan nama ni right? Ini doang. Jom kalian bes. Jom kalian besa. Jangan kalian kisah ya boti. Februari. Koma samudra pada September 16. Would you go my Rogunda in Joseph? Hey, never go stand. What was this remind you, no? Dengan saya DBP, dengan saya Abdullah Adali, and Gula Kambi, Wadi Zenfula Buddha, Ipamoto, Omar Bologna Zaine, it was 16 September, to Kabila Kukamupai. I am sitting. I am a manga cartoon. I am a manga. Kujua kudi de dapu mai, arande bila buama ija, pende de dapu ma, yumanga kumangu nakwa pebas, osa kuka nyumba ye, osa pe, kumangu arande bakuli kondimento, kebo inavyo mea, sinti wakai ni ai. Wasan mapona DBP kwa soziko ino. Ipi woye. Ene nabo minakundi kwendi pomuse ziko neba setan sese. Ipi woye. Dima September 16 ila pomusa ziko ino. Mabuduan so ipa. Aninjawa, kama mitengo, kuna zugani kifenezo kita pesa. Dibi moye, kuna ifetima zwa kwenye support. Apende 14, labda njawa, kumaso koma wono ngeka, koma esidai konza. In 6 years, dibi moye. Jonjo Dila Konzan. Dibi moye. Abagari. Rokambi, niwe meno yako rokambi. Dibiwe, akuitenye na kambi. Kwa akukimanga ise kudizunza, yosia shara, ifuba indimanta. Akuitenye mea, akuwa kudipa 17 September, akupita. Time is love. Haya taimeno. Ufumu awata. Mangara nena. Daniel 5, verse 25. Ene mene teke ufasi.
Maestra Pameso, Abda Kuma Pelewea. Sibi Apelewea. Ayefeda Bazaka Fodi Apelewea. Apelesi. Ufuau that you could get it. Now that's fine. Jipani ikwenda kunopambe. Jipimoye. Abudo sari bwaja ata. Anane osoko yakna tamangisa joga. Konse jipamboyo sadaji basinganga. Omaso Dipembe Albena Amele mnatoka Mojebebe Bode mnufu wabwela Mojebebe Naona Mojebebe Mbabwano Koma ameki na josa Kana be Alingi vuto Kome ana josa oka Angatukube Sipani sama kesedomo, kama kesedomo wapusa Loko ndeka Uponza ziko ino Upesa kidukuko Kati makometo kwa jat majdaja Mahaga dismen sabse Disya udosya asyana Kuto makomo Dose daki Wakutonse dikidike Yemi nalembese Komanso mutabode Jibi mwoye Magneto Yonjo Ndulagutai Kumatibembe hatonse kuno Dikparo kondana Kondana mataka mniti Makubu ambele Kumangada antoku bika Kauma kila samaila Komanso tishe kuzunza antaji kulile Wodi mundakawaji kwenye mfiki Mezo wita Ite Inoso ziku ina mtakuwa Ite kamado mta Mtakasa antaji kulile Tishe kuzunza antaji kulile Kosa dikuingane Temekeze Mulungu Komanso dikonde Tiboani Tiboye Konjo Simo Kambiri Ambia udaiseni Umurundi mmeneziriri umulanje kupalumbe kuchitagale kwa chonde pamene president wa chipani chimene cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika akuchitisa misonkhano yoyimayima komanso kumema wanthu kuti akalembese kalembera wa mavoti amene achitike pa 16 September chaka chomwe chino. Chaka chatha tikamayankhula zimakhala ngati kalekale ndithu mapano ndi chaka chomwe chino ndithu pa 16 September pamene zisankho zizachitike mukhale pompopa kuti tikhale pano kupasirani zina zimene president wayankhula malo osiyanasiyana lero lino